No wb yuav mus tsev, yog tij laug ntawd yuav zaub yuav coj mus noj na, yuav ob peb lub txiv lwm liab na. Tam no wb yuav mus tsev na. Kev nplua heev thiab mas xyov yuav ua cas thiaj mus txog tsev thiab. Koj tsis yuav ntau ntag, yuav lub ntev ntev os. Kom nws tuaj ti mas. Yuav zaub mus noj na cov kwv tij na, muaj txhua heev na, xws li peb pom no, muaj txhua tshaj li os. Tsav tsav no tsaus ntuj mus tab laj yuav zaub noj ua hmo na. Koj yuav tsam kiag? Tsis muaj yam xav noj mas, noj li cas? Nws yuav kiag nom phaj cov na. Tsam kiv, muaj xya, hais tias xya lag no yom. Pes tsawg txheeb na? 14 txheeb os. Khib nyiam na. Muab kiag tsab saum toj ua. Peb saib no xwb na. Yuav cov no thiab na. Tsaus ntuj yuav nqaij ntses noj thiab ntses ci. Yuav nqaij na. Tam no yuav nqaij na. Ib kis ho ntau? Ib kis 120. Tsam los yuav nqaij na. Ib kis 120. Kuv yuav na, yuav kiag mas. Ces kom tais npua xij. Ib kis 100 mas yuav mas hais ho. Kom tais npua ib kis ib txhais ho ntau. Yuav pes tsawg na? Hais rau mab dau. Yuav na. Yuav coj mus noj na lawm. Yuav kiag cov thim lag txhob qab. Cas koj tsis yuav txiv lwm ntas xyaw na? Hais tsis yog yuav txiv lwm liab plaub lag. Tsib lag, no yuav tsib lag nqaij coj mus ua hmo na. 60 txheeb. Nyiaj tas thiab no, saib lawv cov nyiaj li no xwb na.